Saludos niños y niñas. En el capítulo de hoy de Dibujando vamos a hacer un ratoncito. Con un lápiz, una borra y nuestros marcadores. Vamos a comenzar. Primero comenzaremos con un círculo. Luego otro círculo más pequeño para la trompa. Vamos a dividir el cráneo. Y aquí irán nuestras orejitas. Otro círculo más grande para el cuerpo. Uno para las patitas. Y una línea extendida que va a ser la cola.
Ahora vamos a repasarlo con nuestro marcador. Ahora es momento de borrar las líneas. Y listo, ya hemos terminado. Nos vemos en el próximo episodio. ¡Hasta luego! Saludos nos manda José y su nieto José desde Caracas. Un beso y un abrazo.